Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон штабы специалисттӕ проект «Карта убитых дорог»-ы фӕлгӕты дарддӕр бӕлвырд кӕнынц цалцӕггонд фӕндӕгты хӕрзхъӕддзинад. Проект нӕ республикӕйы ӕххӕстгонд цӕуы ныр фӕндзӕм аз. Уӕдӕй абонмӕ картӕмӕ хаст ӕрцыдис 221 фӕндаджы хайы. Сӕ фылдӕр цалцӕггонд ӕрцыдысты. Специалистты куысты тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Вот то, что было, как мы дороги вообще видим, все было убитая была. Безобразно, совершенно убитая дорога, а сейчас смотри, какая красота. Фӕндаджы ног уӕлцъар, йӕ фӕрстӕ ӕмӕ бӕлццӕттӕн ахизӕн бынӕттӕ, алцыдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Нальчикскӕйы уынджы фӕндаг ивгъуыд аз бындуронӕй сцалцӕг кодтой. Ныр йӕ уавӕрмӕ уыдзӕн лӕмбынӕг цӕстдард Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ ӕмӕ уынджы цӕрджыты рдыгӕй. Ӕркастысты ма ноджы дыууӕ цалцӕггонд фӕндагмӕ Дзӕуджыхъӕуы Митькины номыл уынг ӕмӕ Реданты поселок Сосновайы объекттӕм. Мониторинджы фӕстиуджытӕй Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ разыйӕ баззадысты. По итогам мониторинга можно сказать, Мониторингы фӕстиуджытӕм гӕсгӕ фӕндӕгты цалцӕг у хӕрзхъӕд. Абарынӕн немӕ райстам, Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ цы къамтӕ скодтой фӕндӕгты проекты картӕмӕ бахӕссыны размӕ, уыдон. Дзӕвгар аивта сӕ хуыз. Цы у, уый зонӕм ӕмӕ сӕ ныры уавӕр куыд у, уый къамтӕ систам. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ иттӕг хорз конд ӕрцыдысты. Фӕндӕгтӕ бындуронӕй цалцӕг кӕнынц Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты программӕ «Дорожная инспекция ОНФ. Карта разбитых дорог»-ы фӕлгӕты. Уый ныр фӕндзӕм аз ӕххӕстгонд цӕуы. Ӕртӕ азмӕ ацы картӕмӕ бахастой 221 фӕндаджы, сӕ иумӕйаг дӕргъ 143 километры. Сӕ фылдӕр хай, уый та 126 фӕндаджы ныр зӕрдӕхсаинаг нал сты, цалцӕггонд ӕрцыдысты. Ацы хъуыддагмӕ се вӕрӕн бахӕссыны бон у нӕ республикӕйы цӕрджытӕн сӕхицӕн дӕр. Уый тыххӕй сӕ хъӕуы Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты сӕрмагонд сайты домӕнтӕ баххӕст кӕнын, уыимӕ схъӕлӕс кӕнын ӕппӕты фӕкӕсинагдӕр фӕндӕгтыл. Фылдӕр хъӕлӕсгӕнджытӕ цы фӕндагыл уа, уый цалцӕгмӕ раздӕр бавналдзысты. Фӕндӕгтыл абон ӕрзылдыстӕм ӕмӕ сӕ федтам, арӕзт кӕй ӕрцыдысты, уый. Ӕмӕ картӕйыл цъӕхӕй зындзысты дарддӕр, арӕзт кӕй ӕрцыдысты, уымӕ гӕсгӕ. Дарддӕр дӕр нӕ куыст цӕудзӕн уымӕ гӕсгӕ алы подрядчик дӕр фӕндаг куы сараза, 7 азы хъуамӕ уый фӕстӕ гарантимӕ гӕсгӕ уыцы фӕндӕгтӕм зила куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ дзы исты куы рцӕуа, уӕд ӕй йӕхи хардзӕй хъуамӕ дарддӕр сараза. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ сӕ размӕ ӕвӕрынц хӕс, бӕстонӕй ӕркӕсын, ивгъуыд аз цы 18 фӕндаджы сцалцӕг кодтой, уыдонмӕ. Исты уагхӕлдтытӕ дзы куы рабӕрӕг уа, уӕд сӕ куыстытӕ ӕххӕстгӕнӕг компани ӕнӕмӕнг хъуамӕ аиуварс кӕна. Зӕрдӕ ӕвӕрынц, 7 азы ацы фӕндӕгтыл цӕуӕн кӕй уыдзӕн, уымӕй. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.